dey do, eh? Abeg, you get wetin 2K fit do for you, 2,000? Yes. You get wetin 2,000 fit do for you? Yes. Oya, collect. Thank you. Very good. Now wey I don give you this 2,000 naira, eh? Yes. How much you wan make I give the next person? I wan make you give the next person 5,000. How much? 5,000. 5,000? Yes. No wahala. Guy, make we dey go. Thank you very much. See this one. Mama, good afternoon. Yeah, good afternoon. Good afternoon. Mama, no fear, abeg, I be content creator. You understand? Na video I dey do. So, you get wetin I do? You get small money wey enter my hand, eh? So I wan do giveaway to people. Okay. So, abeg, Mama, you get anything wey 5K fit do for you? 5,000. E fit do many things. You mean am? Yes. 5,000 fit do many things for you? At least e go take one or two. Please. Oya, Mama, collect 5K. Okay, thank you very much. Count am, count am, count am, count am. One, two, three, four, five. So, Mama, as I don give you 5K now, God bless you. You're welcome. As I don give you 5K now, how much you go wan make I give the next person? Okay, I wan make you give am 50K. 50K? Yeah. 50K? Yes. No wahala. That no dey go. Because I no dey. You say because you no dey wetin? I no dey greedy now. You no dey greedy. So at least I collect 5K. I wan make you give the next person 50K. Guy, go dey go. No wahala. Thank you, ma. Thank you. Guy, no vex. Wait, wait. No fear. No fear, no fear. I be content creator. See my camera, eh? Guy, abeg, you get wetin I dey do? Small money enter my hand and I wan do giveaway to people. So now, you get anything wey 50K fit do for you? 50,000. Sure, sure. You get wetin 50,000 fit do for you? Sure. No wahala. Collect 50. Hey! Jesus! Jesus! Bro, come, bro, come, bro, come. Come, come. Never mind, never mind, never mind. Never mind, never mind. See, make I ask you, eh? Now I don give you 50K, eh? How much you go like make I give the next person? 50,000. 50,000 kwa? Sure. 50,000 go give the next person. Yes, yes. Why? Other people wey dey talk say wey dey increase. Why you say make I give the next person 50,000? Because as this life dey now, everybody now, I just equal. Yes. Everybody are equal. Yes. So make I give am equal tax. Yes. I love you, I love you, I love you. Wey dey go this. Aha. Oh, what's up? I dey go. What's up? Abeg, no too fear, eh. See, I be content creator. You get wetin I dey do, eh? You get small money wey enter my hand. Yeah. So I dey bless people. I dey do small giveaway. Yeah. So like this now, you get anything wey 50K fit do for you? Plenty things for me sef. You say? E fit do plenty things for me sef. E fit do plenty things for you? Yeah, yeah. No wahala. Collect 50K. For me? Carry am, na you get am. Abi no be prank? No be prank, na your own. I no believe am. Na your own, na your own. Wait, make I put am for my bag sef. You sure say na my own? Na your own. You sure say na my own? Na you get am. No. Na you get am. I no believe am. You say you get am, you no be juju. Guy, enjoy, na your own. Na your own, yeah. So, na so, na so. I swear. You mean am? I swear, I swear. No be lie. I swear to God. E be like say na you be my savior today sef. I dey go my uncle place like this. Go my uncle place. Wait, I don't understand. Wetin you dey go your uncle place go do? I wan go check whether he go do small thing for me. Na make I use gather myself. Wetin dey happen? I wan buy working tools. Na that. Wetin you dey work? I dey work aluminium window. Armaco. Okay, Armaco. Yeah, Armaco. All this kind window dem wey dey put for that house. All this kind window. You dey sabi do am well well? I sabi do am. Where you dey stay? I dey stay for Ngwa Road by Unity. So my uncle dey live this side. So na you get the shop? I dey manage with somebody. Okay, no be you get shop. Yeah, no be me get the shop. Okay. So you wan buy market, you wan buy that machine? I wan buy the machine. But you don learn work finish, you sabi work. Ah, I don learn work since 2019. I do free for 2021 sef. Guy, come close, come get him face for me, get him face for me. Okay, wait, you don free for since 2019. No, I dey learn work. I start learning work on, let me say, 2019. Okay. Yeah, I don do free for 2021. Okay. Yeah, so But since then, you never open shop. I never open shop. I just dey manage. My oga dey just dey carry me dey go some kind work wey him dey get. Small, small. Small small. So I come dey manage. That machine wey you wan buy. Yeah. Wetin dem dey call am? Na aluminum cutting machine. If you go Okay, that thing wey dey make noise. Yeah, yeah, so that one. Like now wey you dey go your uncle place now, like how much you think say dem go sell am? Ah, you get the one wey dem dey sell 250, 200, 150 or 170. But you no go fit get 100,000 for new one. Maybe na Belgium you go fit get am for new one. Okay. For that Belgium. Okay, na that Belgium you wan buy, 100,000. Yeah. But the new one starting from 150. Yeah, the new one starting from 150. Wey go depending on the size. Depending on the size. Yeah. Where you stay una shop dey? Ngwa Road by Unity. If I come Ngwa Road by Unity, I go see you. Ah, you go see me. So I dey Ngwa Road by Unity. 24/7. And you sabi the work. I sabi the work. I sabi the work. So if you see 150 now, if person borrow you 150 now, if you go use am go buy am, abi you go use am go do another thing? Which kind juju be this? Ah, you dey ask me plenty question. If you give me today, today, Monday sef, I don go buy am. You mean am? I swear to God. Oya, collect. My own. Adam, this is 100,000. Adam, with the 50,000 wey I give you. I no believe am. Go buy the machine. Abeg, repeat am. Take. Na me say carry am go buy the machine.